APHLC amai puji ai kathar phan rat ano dia chohang nang jipu BJP ST Morcha lapen BJYM Karbi Anglong District Committee atum kehang bang so tong se kot pen pherang ke amai ke phanong kok lake kedam tang arni APHLC amai puji ai kathar pen pherang ke amai long Karbi Anglong Tonmas Council CM Dr Turiram Rong hang aplapen Karbi Anglong Tonmas Council EM atuman hero pukipu mate hero pen ke bang barda maputhak BJP ST Morcha lapen BJYM Karbi Anglong District Committee atum sodak pen pimrem ponsi ningduk cepak langkon alang lituben pherang ke amai long kaninje ponke bang suri ara tum vote ke joksi alang litum ke pahai lapen alang litum ke constitutional head lo lapen ang part alang litum ke elected representative lo lasi lason elected abang pumate CM EM atum han hero puki puge ke chokchit hipi ka bang pulo lasi je ai kathar rat ang no dia chohang rek nangji pusi sodak ke hang padukon alang litum pen puthat ke jongpon ke je ai kathar pen CM EM atum han hero pen ke pangbardam ke Karbi Anglong arar phansit hero pinchong laplo lasti BJP ST Morcha lapen BJYM ahin pen ningduk tiklo lapen sodak pen pingrem ponlo bangso pherang ke amailong BJP ST Morcha Assam State Chunbang Longsing Tokbi BJP Karbi Anglong District Committee amai pu jiten be lapen Chunbang Budhan Teron atum chetong den Ifupen Ram Teron report PK News আজি আমি বিশেষ কাৰণত আজি তৎক্ষণাৎভাৱে এই সংবাদমেল আয়োজন কৰিছোঁ মোৰ লগত আছে মোৰ বন্ধু বিজেপি যুৱ মৰ্চা কাৰ্বি আংলং জিলা জিতেন বে সভাপতি আৰু বধুৰাম তেৰণ সেক্ৰেটাৰী যুৱ মৰ্চা আৰু মই নিজে লংচিং তকবি সেক্ৰেটাৰী অসম ৰাজ্যিক সমিতি ST মৰ্চা লাসি পিনি টং সেকট পেন প্রথমতে কার্বিট কই লং আর বাকি বন্ধুসকলেও শেয়ার করিব টং সেকট পেন পিনি যা সুমেত লা বাংসো প্রেস মিট কাপাদুনাং কক লা বাংকে লাহিন লো যে তুবে আজো সিমেন্ট মেন নিলিতুম তা নাংলিতুম থ্রু মিডিয়া পেন সি থেগলং লো যে কার্বি আংলং ওয়ান অফ দ্য টপ মোস্ট kethek nai kere nai alang son thot kethek kere ave uga chipu vera bangpu APHLC a president JI Kathar press meet along je Karbi Anglong constitutional head 6th schedule constitutional head CM EM atum pan thero pugipu lasilake ningduk pekanlo latum ke thero kali latum ke head of the constitution lo 6th schedule purudang the head komalo CM EM MAC atum helo mati lasi latum aphan lason ki puke nilitum pini jubo morcha lo ST morcha kadogobe doan BJP asong doan pen strongly condemn lo lapen lapuson elected abang putumhan मान के जोर अमान का पावे बंके ला बंके पब्लिकली जेआई कथार माप चोहांग नजी एपोलिजी चोहांग नंगी अथे लातुम फान के सुरी कार्बि आंगलंग आरात अतुम सी कांगवाई रात अतुम कांगवाई माने कुपिलो पिनी रात अतुम आन भांता ला बंके थेक थे लुओ किलुना अतुम पुसी केहक दामलो अते पाब्लिकली इलेक्टेड अबांग पुतमान लापुसन अपमान का कुरिगे नितुम हज्ज जे आमी कुनु दिन हज्ज नकरु लासी कादगवे आलामे दोलांग निलिजास नन ब्रीफ लो अप्रांग सी निलिपु जितेन बे जुब मोर्चा प्रेसिडेंट पानी ST मोर्चा लपेन जुब मोर्चा तुम पिलो पुर बोला सब निलतुम नांगलतुम अथ्रो हेरि लो मीडिया लो सिनी चलंग नांदा atumi dihalang mati hala kuatar long ta niltum na dam delang niltum charge hor pola bangke chini nelang nang tuma truti si chini cholang la bangke ang se ke chokche ko pene dol lage aron do court pang sai nang bang aron atang do raso pang sai nang polai gumma ke chokche pene la punishment nang polai asap so la bang so alam nang litum na support asap so nang litum nili chini yep sama nang than po nili tum ka chini ate matan pulutan pe MLA sang ke abang dawe dawe nili lan nili tum lan chini ne stame asap so chini ate mthade nali tum hop pele pakke kam stame hola tuman pahur pon lokati labang ekdom bung pon thole te
kali kalang ala sama litum ka cini tame nili asap so ka cini teng brutang pe MLA dorsing rong hang ke la suhut bang ke tak abang da we lan bang ke pudam ta indung te sini sitame nili asap so cini nili mo pulo mati nili tum charjo ho bang party level se la bang insai po the nili tum high command district dak soyong BJP district president do pen chenglok ba CM higher authority tum do lai tum si ka do we la chok che bole la punishment po komani jong si MLA munit pono komani munit la tum si ka chera abdu blong da la mo bang throw inquiry ben iri po sai CM mata nonda pudam lap latang pe election da dobang lo hala the Assam Autonomous District Constitution of District Council Rules 1951 I think si election da conduct bom lo State Election Commission pela election conduct pustame la bangso rules da Assam Autonomous District Constitution of District Council Rules 1951 I think ben se non puanta election man conduct bom lo through 6 schedule aron ben se la so bangso election man conduct bom lo pulutang te son election conduct bom apor hot la pen litum han public pen alang litum invite ponder apita angko itum han angko jongsi hero pen ang compare pirong mate labang litum chachau ne men tuneta la se alang li prabjin pen alang li public demand sorry public apology alang bang chuhang bek nang sila bangke la silalo kadu era chini lo litum labang so along ri bang 6 sidul along ri la si 6 sidul along ri 6 sidul aron department pen alang li pakondak di pustame mate state election commission pen alang pakondak di pustame lage governor ariding si dukopot asi governor non mang state election commission pen si election pakondak toy bete lage ladake kopilo pudun ji alam doke angko jong si instead di department pen jong si pakondak di bete lage government align lo government align butang te pudam lab lote JI kathar pusitame government mansi indirectly bang support labang ke pudam lab bote BJP ban ke pai labang nilitum party lain meong jot boleh hai sitame alang beating lo pudam lab lotang de itu mane me sanlo sitame non ba nitum ban me chot boson achok chemati non public fansi public fansi no ma thero asom ben binalo non mane itu mi kachong kawai tang dan commission pen do pulutang te la bangke neutral isi dopo la seho sot ke MOU longa we de lo la stapit UPDS atum agreement ka do bangke la bangso ke MOS longe chetok de lo je council election non ki bangi pe isi independent commission pen bangsi election donang po la loplong te one sided candidate as independent commission poli election commission of India election commission of India pen ke direct dak latung ke election conduct dalo stame state election commission pansi latung ke iri lo lasi isi independent commission lo lasi lalu puludang te state independent commission pole la bangke direct governor aning ke haling lo si governor kumar pansi pakondagi ma governor lage through DC pen ma mate komane belek isi organization pen tong pakondagi ma komane NGO patong pakondagi ma la bangke governor prerogative power dolo lage council pensia pencenglo MEC siam tu kopi ke kran kita am job chesi APSL se me fujai katha thero pen pangbarong pokos thang la bangke lahin lo amuni namasi kamatha pleng namde alang lo ke theknai ke renai pu kai ta gachi pu sitame isibak akam si alang li bangke perfectly ke claim pawe nang liso question nangkar ju me piglo je alang lo ke theknai ke renai pu kai ke ta gachi pu abang pu pini alang li inut ACS pen IS promotion long lo top bureaucrats lo Sari hutialong APHLC asong jakong kachipherang lapen BJP pen bangkep anbak APHLC along chingbidun KAC bangphu kangwai apor katebok bom pen najok karbianglong adang pi asong tin natumta jakong kachipherang amai kedo bom mason thak thaksi thang ni phai cranial capsuli hini re inkoy re hini ni nilip constituency ke parlo sari huti pathua klamalong APHLC asong atumta jakong kachipherang amai ke pedopon lapen bangso amai along BJP pen bangkep anbak abangphu APHLC asong along chingbidun lapen kebangji KAC bangphu kilik along APHLC asong penta MAC ang hoy kachipe haidun edjia phansi chisik bom lopusi chet paklangpon
Lapen rong arat doan pen ko puson pen si MEC bangphu kilik ahut ke chipe haidun thek et jimapu alam the hai hui pen bidi sore chipi pon. Lapen nilip sari huti arada tum doan ta ke bangji bangphu kilik ahut ke APHLC asong along si cerap dun eji pusi penang an arada tum ningje pon. Bangso amai long sari huti arada tum doan chingrum si mesen pen APHLC amai pichun pon long lo. Cuki hola pen Philip Tiso TK News. Long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! 6 to the long live! Long live! Long live! 6 to the long live! Long live! Long live! J.I. Couple long live! Long live! Long live! J.I. Couple long live! Long live! Long live! Rajasthan long live! Long live! Long live! Rajasthan long live! Ta bang phai nge pipe le la tege la pen long lia pata ta son thak thak le la pen ke ason ka prek alam ako ili lang nam thu sena ili tum aja tum pulo ili tum non ni tum ke lang ola pe karbiang long puri ola hong hariet tum bang ke APHLC long nang duno sita Christian do bang ke rewarena tum palok tum ta BJP long duno Christian do bang ke kopia podlo ni labang mangu mimi nilia mathala populo maho diabol pupu Lucifer pupu hedi morning star hala ke pachu be take ogadi la pot bon pu nilia matha tangte hala long recap dei ing hoi cap pupu dei la ta alam the dola ing hoi cap sit cap pu dei hala bang so sit hedi hala bang song hoi hedi la ke rechong hoi pina rechong hoi la ke la det isi homosti si arechu la ke la pot si alang li ing hoi si ka lilo la ke long ri si apan si pu dao long ri si polote long ri kep matata ni tum west karbiang long ke dei long ri sir keve thada homosti sir keve ante non long ri kep ki pi ke la west karbiang long adang the bi apar so se chot si ke chia tu man pidat lo non MOS pe matha la haide di hoku pusi ni tum APHLC pan nang PPP nang baru ni ke la son si pu nang tum la bang che kroi dun di pu le la bang le klem no bot ki pipet ha pialing pinon seta la len ning tum che kroi dun di pura BJP pa ye pipedat no la alam the non abang ke non election tu ke la le ki pilote li to ma det ki virแต่เป็นโมเป็นสักรีนางญี่ปุ่นนี่ตุมเปียพอสิปุ่นลาตามงทันหอยแล้วอิลิตุมสักรีเกเคลมตุมโลเตกามาทาอปอร์ดูโอเด้กามาทาปอร์ดูโอกามาทาอปอร์นั่งกอกามาติดีหอมอยนั่งกอกอิตุมปีนีดาปีนีโมอายุกิจูเยียพันทั้งดาวิปอบางเงมาทาเทคเทเลเปอสอนกับเปรกกับเกอลังลิปีสิกิจูปมาลานสิมาทาจอดโปแกนเตลาซีกามาทาปอร์ตะเกลองเยียพันโลเตili tum sakuri ta long rep nangji lasi neli ha ACS training hot haladar lam klang lo nan tum tribal tum sakuri pia pasi river chot lo puja dei government na sakuri ka pia pod river lo neli ka thak don la pohelo je ne tum tribal tum ke ka che patir athai hedi in tanti ni tum mangke la pen ni tum ki koi entrepreneurship ni tum chini ne take o ela entrepreneurship chini ne pelat entrepreneurship mane hala beha bepar ke claim ason industry ke claim hala hui ni tum undam o ela ni tum ke joy nei ke la sakuri government sakuri la hello anan ni tum government sakuri sinang pinai pula 100% ni tum panang pinai pula dak karbiang long la sin ni tum panang pinai pusini hala so ta pudut ha 1975 aningkan ayer ding pikang yang lo Karbi khay la pening long so khay pham ki do dim sik binaji karbi long ri semana ji binaji karbi dai sik khay gang thing ing long so bu alang li hala suhut kasi song bom hut kabor i bom hut ke alang kongres long legi duta kalilo BJP long legi dudunta kalilo ha gurane RSS long legi dudunta kalilo sitame Samson Singh ki akabor i ben alang karbiang longa district ke Vantano lapen api
council kangni ke pangceng lo labang so council kangni ahuta election kapitu ke hala suhut sentong sing ti ke Congress lapen BJP party long gali alang ame thang jung a party pensi council long election sedang dulu MLA la sedang dulu regional party bu hala suhut pensi lang sedang dulu lasi api bang bom Congress atum tu thiblo council long am energy giding 1989 ang si Karbi Anglong Arlo National Party kacari pen labang so council pen kikluna keciu ASDC 1986 a movement pen 1989 pen bangke 1989 ningkan pen bangke ASDC atum si council long ningkan kripong ni di lapen api aku 2000 ang ningkan pen bangke 2002 ningkan pen bangke aku Congress atum nakang ni pangceng lo lapen aku nona bangke BJP lasong bang pen 1951 or 52 council kang ni pen non 2022 anang itu muntian ta Karbi Anglong alo Karbi leadership atum national party long ke claim pen ko pilo lege ba itum hala bang le muthi da bano ha ta thelong le abi di kopu kosolo ne ASDC ahut 1986 pen a movement ningkan ke hom sang cirung lo han pen dang lo katuk kawe cirung dun si thur jok sarpi sar phute kok tike heme jare pendang lo thur jok si ASDC movement along hempre ka movement long chirap du si ASDC phani thur phak si 1989 ningkan council pangni thiblo 1995 1st April central government state government pen ikor cetong lo lamdon cetong lo laso lamdon ka cetok atai tel kelo pini bangke engke Karbi Anglong rat pilo klem bangke nang li ke kem ke dam chok che pin li pin le ko pusi nang li doktor atai tel ke long lo therak nang li therak ke ma pusi punangi sita ke klem thu bangke boho si karbak dam thu poho karbak dam thu poho karbak la palo dan anho pleng set ang pun pucing turun set an la poho karbak la sini lipulo aphang cingdur jot poho karbak tu la puan ke Karbi tu aman cipi belang bon jok panta anake thekere ke olang jok ta ban pidam bang ve ta hala long rikep jotikang der phanamang ke karbak ang pun pucing dur jot te poho pen karbak pen aman ki pidam bude kupila thekile dam bang ke dam bang ke nangli long rikep pali ingkoyan bang jotikang der noi pu phalo loke ho or ki pidun ha he maso maram bang hem chongudam de lo thek olopu moke hini ki thomla chongudam thuno ipu a ho or ki pidun lo lake mo phong che tok dam bang ke ingkoy jotikang mo phong jor che tok dam bang ke mo thong kep jotikang de noi ipu a ho or ki pidun la hello la si ili tum rada tum ta si claim clear phang ke la kang sai aja kong ke anut pilong ta duneng la so Militum APHLC aprang benta aprang MLA election MLA kalang MLA pen MP election hotan litum si APHLC si dake hai thor litum alang litum phan kachurolo lapen women wing lapen ke youth wing ke do tang lo labangso sarihuti a PS along ke do tang lo pini ke kapithir tu amei nitum ke do ke lapen election apan ke chisik lo nitum ta napulaya athema la bangso election ke lake council election lake hala long recap BJP tum ka cho yordun laso aproman ke en lo non bangke cekroidun dema pu sorkar atum lake aproman ke en lo aporman ke en lo la solong si cekroy dun det BJP pe hai tu det polate ilitum long recap polate West Karbi Anglong adang anso se ke la ke tu cerai tipo ilitum Karbi Anglong ke bitu mucot po non par acitim antar kom mucot po non ke la bangso election hot the BJP dompan perembek nangji CPIML lapen ke Congress dompan perembek nangji pusini tum
labang so meeting ke dolo just semet BJP to amba athema la tum si ka cho yor non ka cho yor ke ahong lo congress ut pen la so ka cho yor kam nang cheng lo alang li tum pa nang ke cheng pen posi non la pusona je plang ilo la si la national party to pange perem et nang ji pusini tum pini mei ke do ilo acha sor ke bang yi council election long nilip constituency hoi pe kumat pontong la ke ni tum pang dak de lang dan dak ili to ang bong aprang pe na che claim dun ver ala non ke case do ko pos hala alam isia alam theba ke ni tum puno da seta nang claim dun ver ke rajas tisu ili tum long nang claim dun ver lo la masi alang li si japon bom lang no mat ke seta pang dak de la ni tu mat hatu pe me ila dak nilip constituency arlo ta ben nilitum da fari huti polling station long mai nang roiglo la ben nilitum ke la mai ki do ke dam bangala ke election apor si puchon propho bar propho rason kali la kapre ka song la election apor te rat phanchini po election ki jo te rat phang ke te ni la son bang kali nilitum bang ke hala election pen an par at thak ke matha nitum ka matha bang la hello rara tum bang ke chini pe menengi APHL si phan jok pusita kupia thesi ke jok lo labang chini pa me nei la chini a hok lam chini an si BJP phan le koi kri pusita me ala ke koi kri athi do ning la pen ke koi ta me athi do ning la si non ni tuma rong dam bang ke kapa chini dak bang la hello la BJP asong la pen national party asong atum bang ke la akar biang long or lo ke JKB pen ta ningkan phau ningkan suti dorap rui nang po long ri do anta chejor nang po pulason kamat ha a party posi hala rara phan thandak lo putang te rara tumta BJP phan kupia thesi ke koi nang neji mala bangke chini po la hello ni tuma ke mang bangke la sija semet pet awareness chirok to mai bangke ni tum ke la ke ton te lo non election ke chikyo ni filote wangpo election jut kok te ni tum ton ko ila pukali ni tum ke la ke ningkan ar jon ta me la ke thana bangke la ke dam bom po la ke la hello ni tum